Et salut potos, on fait une nouvelle vidéo sur ce jeu-là. Subway Surfer. Putain, mais ça bug la webcam, mais putain. Ça bug de... Ah mais c'est bon. Ça de bugger, on dirait. Là on est dans la chambre, là. Je fais une vidéo sur Subway Surfer, après on ira peut-être un petit peu sur Zombie Tsunami. Là il pleut chez moi. Je sais pas si vous voyez, il flotte. Donc je pourrais pas faire de vidéo dehors aujourd'hui. Je pourrais pas faire comme hier. Sur Subway Surfer, j'ai recommencé parce que j'avais tout gaspillé, j'avais mal joué. La première partie, j'ai tout mal fait. Là j'ai pris le serve gratuit et puis le perso gratuit qu'on peut avoir. Après je vais vous montrer. Hein. Attendez, je vais mettre pause là. C'est la caméra, la webcam, je l'ai un peu. C'est bon. Comme ça, c'est un peu mieux. Oh, merde. Si vous aimez bien mes vidéos, abonnez-vous à la chaîne. Parce que j'ai pas beaucoup d'abonnés. Regardez mon nombre d'abonnés, vous l'avez vu s'il vous plaît, parce que j'ai l'impression que c'est beaucoup. Oh, je suis ressuscité, youpi! Oh non. Non, j'ai fait de la merde. Ou sinon, je laisserai peut-être sur Clash of. Hein. Parce que j'ai réinstallé Zombie Tsunami. J'ai FIFA aussi. Mobile. Une fois dans une vidéo, je me suis trompée, au lieu de dire FIFA mobile, j'ai dit FIFA 19, désolé. Bon, là, je fais de la merde. De la merde. Parce que j'ai fait une vidéo sur FIFA mobile. Attendez, il y a d'oreilles. Quelqu'un dehors avec un ballon, quoi. Non. Je sais pas pourquoi j'entendais un ballon. La webcam un peu bug. Et je continue. Putain, un peu trop de la webcam. Check la notification en pleine vidéo. Oui. Oh bah tiens, doublement. Oh, l'autre il est à pleine vitesse quand je sors du tunnel. Non. Oh merde. Oh merde. Bon, je vais couper la vidéo parce qu'il y a une pub. C'est bon, la pub est passée.
J'ai failli faire une boulette, les poteaux. Oui, oui. J'adore ça. Par contre, la webcam, elle me gêne un peu pour ça. C'est pas grave. Oh. Ouais. Faut pas trop les dépenser, mais là, je dépense. Ah, du coup, je vois pas mon score, fait chier. Bon, je vais vous montrer par contre le... Ah non, c'est pas par là. Le truc gratuit. Si vous interrogez, vous voulez le prendre. Attendez. Vous voyez, au début, vous avez le perso comme ça. Attendez. Vous l'avez comme ça. Ah non, là, c'est Snowboard. Désolé. Oui, ça c'est Snowboard. Ici, on peut le avoir gratuit. Là. Et ici, alors, pour le perso, regardez, c'est quoi? Le perso, au début, normalement, il est comme ça, et puis après, il est comme ça. Vous pouvez l'avoir gratuit, pas lui. Ça, je sais pas trop c'est quoi. Cool. Il y a des trucs qu'il faut que je prenne. Bon, c'est pas grave, là, on va changer de jeu, les poteaux. Je vais jouer à... Non, je joue à Clash of Clans. Si j'ai des troupes. Sinon, on ira sur... C'est tout petit, les poteaux. C'est pas grave, hein. Mon commentaire, ça vous gêne. Oh merde. Je vais raccourcir. C'est bon. Oh non. Ah, j'ai pas trop de troupes. Ouais. Oh, regardez ce qu'on va faire. On va pas se faire chier, les mecs. Parce qu'en fait, ce que je veux faire, c'est ça. Putain, ça bug. La webcam a bug. Ce que j'attends de faire, c'est ça. Ça, je l'ai fait. Pour avoir 200 diamants. J'ai déjà tout dépensé, je dépense tout. Alors. Bon, je vais regarder ce que je vais faire. Je m'en fous, j'attaque une merde. Forêt des gobelins. C'est de la grosse merde, regardez. Un gobelin me suffit. Tiens, quand il m'arrive à lâcher sa bombe. Non, c'est bon, ça passe. J'ai gagné normalement. Juste F. Après, on va le refaire comme il faut. De toute façon, il va me tuer. Je sais pas. C'est pas un archer niveau qui va tuer ça. C'est bon. Oh, c'est pourri celui-là. Oh merde! Le con! Oh, chien. Je suis trop con, les potes. Mon frère il est trop con, si vous l'entendez. Je fais des recherches à la con sur YouTube.
Si vous voulez rejoindre le clan, ça s'appelle Artoon 7473. Je le mettrai dans la description, le code du clan, si vous voulez. Oui, j'en suis où dans les... J'ai à peine compris le truc. Des gobelins. C'est de la merde. C'est bon, j'ai gagné. J'ai patienté. J'ai combien de temps de vidéo? Oh bah j'ai bientôt arrêté. Tant que parce que la vidéo sera presque terminée. Je vais faire 12 minutes maximum sur cette appli. Si vous voulez, je la montre après, si vous ne connaissez pas. Je vais vous mettre le nom du clan dans la description. Oui, donc, événement. Merci d'avoir suivi la vidéo et si vous voulez vous abonner, abonnez-vous si vous aimez bien la vidéo et au revoir à tous.